kase ladak kachesong pon nangkok adim abang ke kephovek, hala kephovek a-victim atum abang ke justice long nangpo, lapen a-culprit aphan sitame non ason lapu alomso apor jail thap pen iri bu abang klemkle ra alangliphan sitame hang till death pu abang a-punishment abang ilitum ahin pen demand ponlo. Athema Rest! Justice! Justice! No rest! Hey guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channels once again. Non alom vlogs along nami kastong arju thengpiklo. But nangtum kopima pini labangso video bonai nangkok ma pulote nangtum la thumbnail kelang pen me chinipo. Oh, non alom kachethang la Deithor Model College a-principal hedi, ilitum Karbi aso aphan mate ili angjir aphan hedi, mate amuso aphan cholangrem det lapusi pini netum dak Duar College pen chingrumpo, lapen ke netum la peaceful rally dampo, lasi nangpaklang ponpo netum rally kedam ko-an a-college atumsi kachetong ma, lapen ke ko-an armu chetong ma, ladak Deithor havar along hedi, lasi lapu a-video le nanglang ponpo ma. Oh, non abang ke nangle-etlo dak college hem along hedi, monit chingrum bomlo jo. Lasonsi kevang atum dolo, lapen a-parents mame penang atum vanglo. Lasonsi dak college nangdun penang o a-student dopik. Tame prekjam prekjam a-college pen tame non vanglo, chingrumlo, lahenlo a-college abang ke Government Model College Deithor. Monit do-olo ladak college atum. Non ke kedampo pulo jo. Lahenlo student dopiklo lapen ke public non me vanglo. Lasonsi kaprek kaprek asong nangchetong dopiklo hedi. A-college abang ke lahenlo, Deithor Model College, Government Model College Deithor. So non damlo. Yo. Kedam pangchenglo jo. Dak Model College pen kedamji Saturday Market. Lapen ke puthot Saturday Market along nangthupo. Ha Labonkhata Dilong, lasonsi dam hai. Penang armu ong jo. Alangliphan justice kelongji aphan kabor-i pon atum. Jo, student an chingrum laplo. Ladak Model College along principal kechokche ajoine pen hedi. Lang jo. Dopik, dopik, dopiklo. Jo, lapu parents atum ta do, chepadukpiklo alangtum. Jo. A-line dingpik dingpiklo. So, monit dopik an jo. Lang atum. Student an ke chingrum laplo. No rest! Justice! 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 No rest! No rest! Justice! Justice! No rest! Justice! Justice! Oi, samen kenapa, bro? Samen kenapa, bro? Justice! Dai. Justice! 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 No rest! Justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want no rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! Justice! Justice! No rest! No rest! Justice! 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 No rest! No rest! Justice! Justice! No rest! No rest! Justice! No rest! No rest! Oh, justice, justice. Come on, hang, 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 hang. Justice, justice. Ladak kachesong pon nangkok adim abang ke kephovek, hala kephovek a-victim atum abang ke, a-victim atum abang dak justice long nangpo, lapen a-culprit aphan sitame non ason lapu alomso apor jail thap pen iri bu abang klemkle ra alangliphan sitame hang till death pu abang a-punishment abang ilitum ahin pen demand ponlo. Athema kopi apotlo pulo tangte, pini labangso college apharman chot ta kali, ilitum kaprek kaprek a-college aphanta matha munthi pon nangji. Jongsi lapuson amonit jongsi lason inut jontu aning, jontu aning pusi pudam nangkok nangkokpo, lason aning amonit jongsi kaprek a-college along punon ba, pini ke dak ladak a-college si pholo, pini inut amonit pholo. Puvoiphit sitame ako lason opportunity longthu bomlang pulo tangte, mo non aphi nahok a-college le dam sitame methan arme keng un-e puson dak thaksi alang sitame keng kelo, mo aphi mo non lo sitame jongsi alangphan lason a-power pibomlo pulo tangte alangli ke laso power che misuse vekpo. Lasi labangso power misuse abang ilitum kroidunde nai, alangliphan abang ke ilitum non jail thaplo thaplo, jail thap chot an chot ta kali si, athema alangli non ka-offence, juntu offence alangli non kachoklem tang labang ke non bailable offence. Isi a-ot langno kachoklem non son son sexual assault.